Шүлгәнташ атамаһын кемдәр куллана ала? Федераль статуска ия Башкортстан дәүләт табигать курсаулыгы Шүлгәнташ атамаһын башка оешмалар куллануына дәгъва белдерде. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыздың кунагы күсемһеҙ мәдәни объекттарҙы һаҡлау һәм файҙаланыу буйынса ғилми етештереүҙәге етәксеһе Данир Ғәйнуллин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Бәхәс ҡасан һәм нилектән барлыҡҡа килде? Ни өсөн һеҙгә шундай дәғуа белдерҙеләр? Бәхәс үткән йылда барлыҡҡа килде. Беҙҙе федераль табиғат ҡорсаулығы, Шүлгәнташ ҡорсаулығы судҡа бирҙе. Үҙебеҙҙең музей-заповедник ойошторғанда Шүлгәнташ мәмерйәһе дигән исемде ҡулланған өсөн. Уларҙың фекеренсә, беҙ ошо мәмерйәне ҡараған, унда фәнни эштәр алып барған, унда яңы донъя кимәлендәге музей төҙөгән объектты эшләгән учреждениены беҙҙең хуҡуғыбыҙ юҡ. Уны Шүлгәнташ дип атарға тигән неменән сыҡтылар дәғуа менән. Улар үҙҙәренең эш репутацияһын беҙ боҙабыҙ дип, тәүҙә эш былтыр ҡаралды арбитраж судта Башҡортостанда, арбитраж судында һәм Башҡортостан арбитраж судында бик оҙаҡ барғандан һуң беҙ еңеүгә осраштык, илгәштек һәм бындағы суд был дәғуәлә беҙҙең учреждениены һәм беҙҙең позицияны яҡлап сыҡты. Һәм Шүлгәнташ дигән исемде ниндәйҙер федераль учреждениены түгел, ҡулланырға тейеш түгел үҙенең коммерция маҡсаттарында, ғөмүмән был нидә эшләгән бөтәһеләһе ҡулланыу мөмкин тине. Сөнки Шүлгәнташ ул микротопоним, уны башҡорт халҡы биргән исем, уны бер кем дә алып үҙләштерә алмай. Һәм закон буйынса ысынлап та ул шулай. Бында шуны асыҡлап үтеү кәрәктер. Бер биләмәлә Шүлгәнташ музей ҡурсаулығы буласаҡ һәм әлеге ваҡытта эшләп килә Шүлгәнташ дәүләт ҡурсаулығы. Шулай бит инде ошоға бәйле аңлашылмаусанлыҡ килеп сыҡты, тимәк. Әммә еңеү? Еңеү беҙҙең яҡта, сөнки беҙ планлы рәүештә эшләйбеҙ һәм үҙебеҙҙең һәр бер аҙымыбыҙҙы ғалимдар менән, юристтар менән тикшереп, белеп эшләйбеҙ. Шуға күрә лә һәр аҙымыбыҙ беҙҙең үҙебеҙҙең дорожный карталар битендә планыбыҙға кертелгән һәм мына был эшебеҙ ул беҙҙең законлы һәм алдан планлаштырған эш буйынса бара инде. Музей ҡурсаулыҡ, ундағы төҙөлөш әлеге ваҡытта инде кимәлдә бара? Әле һәйбәт бара. Әлеге көндө музейҙың эсендәге эштәр бара, тышындағы фасадтарын эшләү бара, унда һыу ҡорамалдарын монтажлау бара, һыу системаларын монтажлау бара һәм көҙгөнө, ҡышҡа табан беҙгә төҙөүселәр эшләп бөтөп бинаны бирергә тейештәр һәм яңы йылдан һуң беҙ инде экспозицияның монтаж эшләүҙәрен башларға торабыҙ, сөнки әлеге көндө үҙебеҙҙең ғалимдар, Мәскәү ғалимдары менән бергә һәм экспозиция эшендә эш бара. Яңыраҡ ҡына экспозицияның проектын мин ҡарап ҡабул иттем һәм шулай уҡ Франциялағы үҙебеҙҙең коллегалар менән бик тығыҙ эшләйбеҙ. Унда инде улар беҙгә музейҙың факсимилеларын эшләү буйынса үҙҙәренең тәҡдимдәрен китерҙе. Мына әле улар менән иртәгә мына беҙҙең улар менән видеоконференция була. Димәк, әҙерлек ентекле бара. Ентекле бара. Шулай уҡ бик яҡшы итеп әле асфальт юлын һалыу эштәре бара. Белеүебеҙсә, Сопҡанғол ауылынан Шүлгәнташҡа тиклем асфальт юлы һалына. Быйыл ул эшләп бөтөргә тейеш. Бында инде көтөп ҡалабыҙ. Хөкүмәтебеҙ, район администрациялы бик тор тырышлыҡ күрһәтә. Мин уйлайым, был тормошҡа ашыр дип. Шул уҡ Шүлгәнташ эргәһендәге бүтән объекттарҙы ла эшләйбеҙ. Мына Аҡбуҙатҡа булған һәйкәлебеҙҙе быйыл монтажлап эшләп бөттөк бит инде. Ул да үҙенә күрә бер туристик объект булып тора. Мин уйлайым, киләсәктә был ысынлап та ҙур комплекс буласаҡ. Шулай уҡ бөтә ошо территорияны генераль планын әҙерләйбеҙ. Унда ҡайһы ергә туристик базалар, ҡайҙа гостиница, отелдәр эшләү, ҡайҙа кафе, ресторандар эшләү буйынса ла ҙур проект әҙерләйбеҙ. Уны эшләү өсөн беҙгә Радиф Фәрит улы шундай күрһәтмә биргәйне. Мына шул проект буйынса әллә эштәр бик матур бара. Демәк, был киләсәктә шундай ҙур комплекс буласаҡ һәм был йәһәттән социаль селтәрҙә төрлөсә хәүеф белдереүселәр дә бар. Имештә Шүлгәнташ мәмерйәһенә музей ҡурсаулыҡ төҙөлөп бөткәндән һуң индермәйҙәр икән. 3D моделде күрһәтәләр музей ҡурсаулыҡта, мәмерйәгә юл ябып буласаҡ. Юҡ, ул дөрөҫ информация түгел, сөнки әлеге булған туристик маршрут 300 метрлыҡ, ул бер ниндәй ҙә мәмерйәләге һүрәттәргә зыян килтермәй. Быны ғалимдар иҫбатланылар һәм был маршрут һәр ваҡыт буласаҡ.
каласак, гомумән әле бит яңа оборудование алып, музейның мәмеренең өстенә яңа куябыз, корамалдар куябыз һәм әлеге көндә микроклиматты тикшергән, бүтән ниләрдә тикшергән информация алабыз. Шуларның хөдемтәһендә киләсәктә без хатта ысым булган хүрәттәргә лә залдарга юлда асасакбыз дип уйлыйм. Ул бик әз генә кешегә булсак, аена бер 30-20 кешегә без лотерея буенча уйнатып кына кысым хүрәттәрдә кирип күрү мөмкинчелеге буласак. Бу тагыла ситилдәге булган шундай практика, тәҗрибә, уларда шулай мәмерьяләрен нитүрсен, пропагандировать итүрсен, күрһәтүрсен, шундай бәхетле кешеләргә, бәхетле осрак дип осракларга шулай ниләр үткәрәләр. Яңарак кына фәнни дөнья археологтар көнен билдерәнде һәм бына бул датага Башкортстан археологтары 7 генә матур гына бүләк әзерләнә тиһәктә була, ул икенче аркаем табылды дип игълан иттеләр. Бuna ошо объект турында интекләбрәк һездән белге килә, чөнки бына хәзер әгәр дә безгә видеоны күрһәтһәләр, был видеола айрым асык тәгәрмәс хүрәте күренеп тора. Шулай. Димәк, был сынап та аркаем формаһында, тәгәрмәс формаһында. Видеоны әйдәгез комментарийлар биреп үтегез. Снапта мына шундай асыш булды һәм был асышта ул закономерный дип әйтелер бит инде. Асыш чөнки һуңгы елларда безнең фәнни үзәк яңа технологияларга табан бара. Үдебез өчен цифровой археология дип аталган яңа юл астык. Ханлы археология. Ханлы археология. Димәк, был видео тап шул ханлы археологияның эшедемтәһе. Бик яхшы яңа оборудование алдык үзебезнең егетләребезгә. Яш галимдәребезгә Рамил Насретдинов итәкчелегендәге төркем республика буйлап былтыр гына 300 яңа объект ошо ханлы археология тарафынан уларның территорияһын билдәләү, уларны табу, уларны фиксировать итү өчен зур эш башкардылар. Һәм шунда улар аңланылар. Элекке технология буенча түгел, яулап йөреп yerдән хәрмәп табу гына археологияның кыбырткылары табу түгел, квадрокоптер белән видео съемкалар эшләп, уларны төшереп, шуларны компьютерга киретеп, онда төрле обработкалар эшләп, хатта 20-30 сантиметр гына булган, 10-15 сантиметр булган ердің айырмаһын күреп, шул хадаттарды табу мөмкинчелеге бар. Ул яңа технология фотограмметрия менән эшләнә, технология менән эшләнә һәм ердә булган сак кына торып калган борынгы кургандардың, каберлектәрдең, борынгы каласыктарның сыйлыктары килеп сыга. Һәм монда без айрым асык тәгәрмәс хүрәтен күрәбез. Сынлап та аркаемның формаһын хәтерләтә. Шулай бит. Димәк, бу Силәбе һәм Башкортстан сигендәге аркаем менән араһында ниндидер бәйләнешләр бар дип әйтә алабыз. Бар дип кенә әйтә алабыз. Бу исбатлай гына. Чөнки без электән бер әйник ондай кара каласыкларның Башкортстан территориясында булганлыгын. Чөнки ондай каласыклар Силәбе өлкәһендә, Орынбор өлкәһендә, хатта Төньяк Казакстанда һәм Башкортстанда да бар ине. Башкортстанда без улак 1, улак 2 дип аталган Баймак районында Ирәндек археолог курсалыгы территориясында 2 безнең шундай каласыгыбыз бар ине. Инде бу яңа каласыклар табу, улар яхшырак хакланган, яхшырак мәдәни не булган, хакланган не булып чыкты. Һәм монда без ошо цифровой археологияның адактан килеп теге кадым эшләре, фәнни эшләр белән исбатлануын күрдек. Аслапта тәүдә нидән егетләр күрделәр, уны квадрокоптердан төшереп, компьютерда күрделәр һәм адактан урынына барып, теге шурфовка эшләп, уларны кадып карагас, снап та монда мәдәни катлам бар икәнен, снап та монда Бакыр Буаттың каласы икәнен исбатлагас кына без аны ошай нигә информацион нигә сыгырдык инде. Һәм галимдар нинди фикер белдерде бу яһәттә? Галимдар бөтә әле хакланалар, чөнки гомумән безнең әлеге барган ошо яңа технологиялар белән безнең Силәбе өлкәһендәге, бүтән өлкәләрдәге Рәсәй археологлар фәниләре көнләшәләр. Чөнки әйтәләр, снапта бунда яңа технологиялар кабул итәгез, эшләйгез, күп эшләйгез дип яңарак Силәбе археологлар белән аралашкайдым. Улар әйтә, без шикләнмәдә инек, шундый хөрмәтгә килүгез чөнки нәмәгә тотынагыз эшләйгез. Шулган ташка комплекс эшләй башланыгыз һәм бездән тормышка башырып киләгез. Цифровой археологияны үдегездә киреттегез һәм зур нигезләргә уңыштарга өлгәшәгез ди. Киләсәктә нисек был каласык шулай ук туристларның яраткан урынына әверелерме? Мин уйлыйм, һич шикәт әверелер дип. Беренчедән, онда бик яхшы киләсе сезоннарда бер археологик кадылмалар алып барып, онда шундый каласының булуын
исбатларга тиешбез, уны фәнгә индерергә тиешбез һәм киләсәктә мин уйлыйм, унан ситтәрәк шул каласыктың моделен эшләп куеп, шул тирәлә үзенә күрә бер аркаим акчаган зур туристик мәккә эшләргә була дип уйлыйм. Туристларда тап ошо археологик казыну эшләренә ялеп итү буенча ниндидер идеялар бармы? Бар, чөнки хәзерге вакытта күп кенә археологик казу эшләре ана шул волонтерлар тарафыннан тормышка ашырыла. Буның эчендә бөтә археологлар да тырышып эшләй. Безнең тарих институты экспедициялары ла, археология музее экспедициялары, безнең экспедициялар да бөтә дә шул волонтерлар ярдәмендә эшләйбез. Һәм киләсәктә туристларны, волонтерларны ла ошо эшкә ялеп итү мөмкинлеге бар дип уйлыйм. Әмма шул вакытта һез үзегез әйтүегезчә, тап кара археологлар дип әйтәйек, улардан да хаклану сараларын күрергә. Чөнки бу да зур проблема. Бу иң зур проблемаларның бере. Ысын фән археологларына караганда, кара археологларның уларны археолог дип әйтә алмыйм. Ул теге үзләрсә эзләнүчеләр менә уларның зыяны күбрәк, чөнки күп кенә тарихи кумартларды улар ердән кадып алып, интернетка сыгарып, законлы рәвештә уларны хатырга тырышучылар. Бу бердән, әмма икенчедән тап шул археологик кумарткаларда улар юк итүгә. Юк итәләр. Һәм бу җәһәттән төрле генә тыюлар башка эшләрдә башкарыла, шулай бит инде. Һеҙҙең тарафтан ҡомартҡыларҙы һаҡлау һәм файҙаланыу үҙәге тарафынан ниндәй эштәр эшләнелә? Беҙ бына әйтеп иттем бит, былтыр 300 объектты нигә алдык дип. Бында иң мөһиме шундай булган археолог ҡомартҡаларҙы иҫәпкә алып, уларҙың ситтәрен биләмәһен билдәләп, урындағы сельсоветтарға, урындағы администрациялар урынын һаҡларға биреп ҡуйыу. Һәм кешеләр белергә тейеш ҡайҙа икәнен, улар кермәҫкә тейеш, ул ерҙәр һөрөлмәҫкә тейеш, ул ерҙәрҙә яңғылыш хужалык эшләре алып барылмаска тиеш. Менә шуларны эшләүдә, бына бит инде цифровой археология тарафынан алып барабыз. Һәм икенчеһе инде безнең археологларыбыз, менә ошо фән үзәктең археологлары безнең һәр вакыт яй буе экспедицияларда, яй буе районнар буйлап, бөтен районнар буйлап йөрүдәр. Һәм кайдалар ниндәйдер бер буһа, хилафлык буһа, асыш буһа, хәтта кара археологларның кысылышы буһа, кадулары буһа, улар хәтта күреп калалар, хәбәр итәләр, һәм без уны буенча эш башлайбыз инде. Был эшегеҙҙә һеҙгә ҙур уңыштар теләйбеҙ, әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә күсемһеҙ мәҙәни объекттарҙы һаҡлау һәм файҙаланыу ғилми етештереү үҙәге директоры Данир Ғайнуллин менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.